Nimbad na oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Tituloy iti may samanen napakasaritan, nga income na pili ay tampok dito ilayang channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Anya tinagan ti ina ni Adelfa? Victoria, sir. Anya? Victoria? No kasta agam amura ka ni Benji? Juan, sir. Naibagan santan kada kayo ni Madam Margot. Asigod nga agnubyo da Adelfa kan Benji. Agyaman ako nesto Di ko mga Benji tinagdamagak. Ni Benji tad ad ama kam amo kadagiti agina. Apay nga ta. Nga aginteres ni Sir Amir. Nagkasarsaritam ka din ni Victoria, honesto? Juan, sir. Manipod day di pa nagbakasyon na sakbay nga ingkadag na ti agawidan. Talaga nga adon ti amom, may papan ka ni Victoria. Kaya't naasawan, nabayag kayon nga agayan ayat kan ni Adelfa. Sir. Wen, malagip kon. Nadakamat ni Adelfa idi, amanipod idi ubing. Nagtrabaho ni Victoria di Australia. Sige, honesto Tay talang, tikayat ko, amamon kan ka. Mabalin ko ka din tag subli ito opisina, sir. Sige, maliwan tantumanan tag sarita. Diyak ipalubos nga ruman talatan ti anak ko. Ay, maragsakan na ka makangag. Asan mo matlang akayat nga rumanda ti anak mo? Iso amasapol nga gikatan ni Adelfa. Ay, no saan mo akayat na may ruman ti kalintagan na? Di mo laki di palubos ngagsagaban ni Adelfa. Dumay panggapit ti relasyon ta kini Honesto. Ipabusoy nalagan kini Lisbeth. Ha? Ipanaw kulangan ni Adelfa. Ay, kunak man no saan ka ngagsublay, iya Australia. Awan ko man ti planok tatang. Ngam kayat ko nga iliklik ni Adelfa. Tsak kayat nga agsagaba. Tsak kayat ama ipada kanya tatang. Kapaya mariribukan ako. Nagpapan ka ni Victoria. Nabayagan, dahil di panawan. Nasurok ang makatawan ang nagayan ayat kami. Natangsit. Di na kayat ti mayro roman. Hanggang kadang iti amin na babae itipiyag ko. Ni Victoria, tinakarik na iti pamatag. Well, iso ti inayat ko iti dahil di panawan. O sino nga tati ama ni Adelfa? Hanggang, anya ko mati bibiyang ko iti dahil ta. Saan nakasusumbatan ni Amir? Anya ti kayat na asawan? Ni Lisbeth ti awagak. Uray sa anak nga inkasal ni Amir. Iti kinabayag min nga ang tenden na. Agasawa kami pailaan. Aday na. Agriringan ti cellphone na. Apay ninawagan na. Anya ti bagam kanya? Talaga ang bastos ka. Awan as-asin ti panakisaritam kanya. Anya nga min ti bagam kanya? Saan nakasungsungbatan ni Amir? Wow! Madanagan kan sa launay. Saan nakapagan ano ni Daddy? Nagkita damanan kini Crystalline. Saan na pudno dayta? Saan ang mabalin? Anay ko! Nagdamag ni Sir American ka, maipanggap kini mamang ko. Mas dawak nga rod, Adelfa. Ti amok kat ni Lisbeth ti pagsaritaan mi. Ay, pas naibagak idin kan ka, Honesto. Kaslagam amuda Sir American, mamang ko. Ngam kasano? Taga-ano nga ta ni Sir Amir? Saan samat anay anak iji Manila? Tinapod no na. Diyak makapagdamag kini mamang, kasanak akayat akasarita. Nadakayat na ngay baga kanyak. Ni amang ti pangibilinan na. Ni, taapay. Diyak ka mo. No makasaritak la kuma ni mamang. Madamag ko kuma. No kasano agam amuda ka ni Sir Amir. Apay kasto ti marikrik na. Agdip ti payo akmatan. Anya ti kaya tasawan da ito'y. Sika kumatirumba nga nagdamagak, Benji. Saan kat ani Honesto? Ti anya, sir.
Tay may papan ka ni Victoria. Victoria? Saan ka di Victoria tinagan ti ina ni Adelfa? Wan, sir. Apay ka di? Awan sa pa na istorya ni Adelfa kini ka. Idinapa na kiji project site tapno kasaritat nagkita kami ka ni Victoria. Nasdawa no apay nga dayjay. Agam amo dagayam kininana Victoria. Isa sikat ipagdamagak may papan ka ni Victoria. Ang kakaroba kaila saan ka di? Kan sigo dan lobyam ni Adelfa. Wan, sir. Saan ko man amaw kag data? Tanabayagan na nagsina kami kin Adelfa. Diyak amo. No sa dino tinakamo ni Madam Margot. Mabali na may isa karagit empleyado. Talaga dayjay papay. Dahil talamang riribok tararamidan na. Kaya't napagsakitan tinakam ti anak ko. Ah? Ay, anya ko matipagsakit ang tinakam ni Lisbeth. May panggap iti dayta abanag, sir. At kaya't ko asawan. No apay nga iramraman na kayo palay. Ah? Aywan gayam, sir. Papanan tayo. Diyak ka din ay bagakin ka. Mapanta iji project site. Kaya't ko akasarita ni Adelfa. Anya nga tati mapaspasamak kin ni Sir Amir. Kaslasan na mapagsusurot ibagbagana. Kumusta ti trabaho nito, Adelfa? Saan ka kadimot la amaringatan? Saan mat, sir? Ada damagakan ka. Nakitam ti kinasarsaritak a babae idi. Saan ka di? Victoria tinagan na. Wan, sir. Nakita kayo? Saan ka di? A Victoria tinagan ni nanang mo? Wan, sir. Victoria Acosta. Apelyedo ni papang mo, dahita Acosta. Saan, sir? Apelyedo na ti kinabalasang na. Apelyedo ni amang ko Adinong. Diyak ka muna niya ti apelyedo ti amak. Apay ka di, sir. Kaya't ko ang makasarita ni mamang mo. Imayak, tapno kidawakin ka ti numero ti cellphone ni mamang mo. Manong honesto. At may saka dito opisina. Nakakitkiting man ang tipagan anay ni Lisbeth. Talagang sakay at nakasulisugan. Honesto. Remuar ni Sir Amir, Lisbeth. Diyak amo no sa dino tinapananda ni Benji. Saan ako mga umay dito opisina? Nga mabuisit aklaunay kin Tita Margot. Di na naawagan ni Daddy. So asyakit din, tiriniribok na. Kasta ka di? Sige ha, mapanak lang ti private room ni Dad. Nudumtang ni Daddy, ibagam nga dakit yung opisina na. Day talaan, no agparbo ni Lisbeth. Amok akayat nakasulisugan. Asino ti akin numero iti dito? Man ba no ti makaamoy ti numero ti cellphone ko? Sumpata ka. Pagsasawak mo diyak magustuhan ti ibaga dayto yung umuawag kanyak. Hello? Victoria, saan ka nagbaliw? Buging lata titimag mo. Sika. Anya ti ibagam kanyak. Kasano anaalam ti numero? Inawagan ka, kaputa kayat ka kasarita. Mabalin ka di, agkita ta. Awan ga po na makipagkita kan ka, Amir. Ramiro Rodriguez. Tapkon ni cellphone. Saan kunto apulos akay at makipagkita kan ka, Ramiro? Kagurgura ka. Saan kanto apulos ang mapakawan? No apay ana ilaw anak idikan ka. Saan pa yan nagsubli ni Sir Amir dito yung opisina? Awagak man ni Benji. Tadamagak no sa dino ti Ayanda. Kasladyak mayulo ti agtrabaho. Gapo iti kaadda ni Lisbeth iti private room ni Sir Amir. Isa pinaayabak pa yan ni Emily tapno adda kadwat. Honesto? Sa dino tayo nyo, Benji. Ada kami dito yung project site. Makisarsarita ni Sir Amir kada Mr. Garcia kan Architect del Rosario. Nakita kita eh. Asimrek iti opisina ni Adelfa. Nagdamag ka dikin ka may panggap kin ni Nana Victoria. Juan, Honesto. Sige nga Rod. Bye. Maburbur tiyanak.
Anya ti paginteresan ni Sir Amir kini Nana Victoria. Agam amuda nga ta talaga. Wenno adda sa bali, apanggap na. Talagang adda ka dito yung private office ko, iha. Apa akas tatikawas mo? Bagay ko mo, saan ka di, Dad? Kurang na lang nga. Nga niya, Dad. Apaya diyo ituloy. Saan ako mga may ditoy na mabwisit aking tita Marcot? Tapay ni Margot. Apay nga minasaan niya ang sungbatan ti awag na. Sakit din ti riniribok na. Sumangpat lang niya dalawa. Makaraban ka niya. Isulakit itinangtad kini Ramiro itinumero. Ay, apay nga iso ti pabasulam. Ni Adelfa lang ti makamo itinumero, tatang. Saan nga mo da honesto kan Benji tinumero? Ay, apay nga bin ngay nawagan na ka ni Amer. Anya ti masabol na kin kaagaram. Ay, saan yun nga buwan pa'y? Ay, ada ka di palimod yaw. Asan mo akaya tamaamuan may ka na Delpa, ha, Victoria? Tatang. Awan! Apay na pamulagat ka. Apay nga roda kaya't maliklikan di makisarita kan kuana. Amuklo niya ti bagana kanyak. Kasarita na kano. Ha? Tapnan lukuyak ni Adelfa makisinan kin ni Honesto. Kat ipabusoy na lagan kin ni Lisbeth. Ano kasta? Saan mo madla kaya at ngagsina daw nisto ka na Delfa? Ay maragsakan lagid din na Delfa numamuan na data. Saan yung ibagbaga kin ni Adelfa dayta? Ha? Ala, mapadakon iti silid ko. Ay, sus. Iyak maawadan na ito anak ko. Nauray ko matlaang asikat imangawag kanyak Amir. Apay asaan nakasungsung bata ni Tay? Apay nga ramraman mo ariribukan ni Lisbeth. Amo madakal ti problema nito eh. Awan ka din ti panggap mo nga agsubli dito'y Manila? Yakang mo, nung kaano ang makasubli dita. Adula unay, ipakariribo ka. Sa may ramraman ka pa eh. Diyak mamati amariribukan kalaunay. Si Kapay, am-amukan. Makamo ka, no saan ka mamati? Kuma, no saan ani Lisbeth ti mismo anang ibaga kanyak? Nagkita kayo kano kini Crystalline. Anya? Kayat mo, taipulong ka kini Mr. De Los Reyes? Adu, ti bodyguard na dayjay amang pataykan ka. Saan nak, abot-bot nga. Mabalin mo pagdamagan ni Benji. Doon nakipagkita ka ni Crystalline. Sige, ano tinas ka na risotag? Talaga mariribo ka na klaunay. Taindap nanti cellphone na. Ang galwad ka kanya kami. Anya ko pati pakariribukan na. Dayjay man a Dominic taawagak. May sapay dayjay. Lik-lik-likan na kin din. Insukat naksamat din kinita. Saan na mabalin? Ang kapsutak manat. Ay, nadlaw ko asana na pudno ni Victoria. Adi na kaya ti magipagkita kin ni Amer. Gaputan mo na nga lukuyin na makisina ni Adelfa kin Honesto. Ay, desidido ang mga dayo kin ni Adelfa. Gapoy ti dayta. Kat agatap. Nga sa bali agabuna. Akayat naliklikan ni Amer. Ay. Kasano nga tamaamuan mi ka na Delpa ti kinapudno. Ay, may sakla ko ma-detective. Wan Honesto, imay ni Sir Amir iji project site. Kat nagdamag may panggap kin ni Mamang. Apay nga ta. Malaksid ang nagdamag kanyak. Nagdamag pa'y kini Benji. Handiyak maawatan. Saan ko matngarda makasarita ni Mamang? Tapno damagag ko ma. No kasano nga amuda kin ni Sir Amir. Saan ka kadi ang nagdamag kini Sir Amir? Mabay na kin ni Sir Amir. Sa
Mariribukan nak. Pagungtan naglagit din ni mamang. No apay ngintit ko kini Sir Amir ti numero ti cellphone na. Apay nga ta. Anya ti ibaga ni Sir Amir ken ni Nana Victoria. Tsaka mo. Mariribukan nak. Madandanagan nak. Apay nga takas to eh. Kanayon nga tibtib bayo Nasaya at tanaawagan ka matlaangan, Dominic. Apay, alikliklikan nak ha. Am na kun Dominic. Saan nak aluklukwan? Madugtalak lang nga insukat nak kinitang. May turig kayo apatayan. Maawatam? Pigsaan man tagsao? Apay nagkakapsot ka? Uno, ada ka duwam asabali a babae. Aniya, madamamot ngagpapaagas ka. Saan apod no dayta? Ayok ka lalaki. Bakla ka! Bakla! No saan ko mga agsusukot ti karelasyon mo a babae kan patam a lalaki. Inramraman na pay! Saan ka lang nagpakpakita kanya? Tamangan numapatay ka! Di may sa cellphone ko. Adaw mauawag. Hoy! Anya ti bagam kanyak! Mapatay ka! Madam, siyak ni Benji. Si Kagayam. Apay ngamin adito'y cellphone ko ting mawagam. Anya ti bagam? Nakita kita cellphone ko nga inawagan da. Lobat ngamin. Iso nga inusar ko ti may sa cellphone ko. Kayan da ito nga numero yo. Nagkamaliak lang at tinaytal mag iti cellphone ko. Anya ko mati ibagakan ka. Saan ko akasapulan ti kasarita? Maawatam! Saan ko maawat na ito'y? Saan amabalin? Itay pa'y lang nagriring ta cellphone mo, anak. Napayasan mo asong batan. Tiyawan ang pay na sanak na ingkan. Sino day taya? Tatang, adaywan dakman pailaan. Sige. Panawang ka pa'y nga ron dito. No di mo kada mangag ko, ti pagsarita nyo ti data nga umaawag. Ay, naku. Anya nga binti bagam kanyak, ha? Apay asa anak nga ingkan. Riknak ka na karo ti kuram kanyak. Amom ka di. Asikapay lang tinakaytured na makisarita kanyak itinagubsang. Amok anatuloy ka. Ato ti kwartam, Ramiro Rodriguez. Kapailam apag sinaan da at telfa kan honesto. Tapno ni Lisbeth ti pagtungpalan ti nobyo ti anak ko. Saan lang nga na ti kayat ko apag saritaan ta? At amasapol alaw-lawagam kanyak. Awanan tinaskan apag saritaan ta. Ambok no sa dino ti balayo. Ken saan nga amo da delfa ken amadinong asyak ti umuna alalaki iti biyag mo. Kataan niya ti panggap mo, ha? Sardengan na kon. Maawatam! Apay kasta ti lang nga manong Benji. Asino ti kinasarita met ti cellphone mo? Ni Madam Margot, Lisbeth. Binugkawan nak. Tapay? Apay binugkawan na ka? Diyak amo no apay. Kaslag pupungtot. Nakita ngamin nga imawag iti cellphone ko. Inawaga kiti sa bali ang numero ti cellphone na. Andan samat balbal na rin dyan, papay. Mailiw nga tao na yan kinitad. Katnimot, daddy, saan na masango asong batang dagiti awag na? Kaslan da sa bali, apaka kumikuman na. Saan ko nang titimak ni mama nga makisarsarita iti cellphone na? Ngam, nakita kiti lang na ang makapungpungtot. Apay nga ta. Adelfa! Ni amang. Sobra kailat ta namang. Anya tara aramidem dati kwartom tadi karumar. Awan amang.
rumara ko maita dito silet ko. Ngam, nakita ni mamang iti salas. Nga da kasarsarita na iti cellphone na. Nakita ka makapungtuan. Adatap ko. Ani Ramiro Rodriguez alias Amir. Di kasarsarita ni mamang mo. Yak malam mo. Apay asan na kayat amang ngagko ti pagsaritaan da. Akas ladda sekreto da. Apay nga tangagpay so hamang. Amoyo, tsak maawatan di marikriknak. Kas ita, agtib-tibayo akmanan na amang. Natangkan tinakam ni Victoria. Mariknak, anakaro tigura na kanyak. Ba nagajak maawatan? Iso ti imadayo. Asan na nagpaka na kanyak? Gamo na lang kumasinapsapol ko. Ngam, bayat ti panagayan ayat mi. Jak nam amwan, no sa dino ti lugar da. Katita, talaga na ilat ti lobong ako nada. Asino ti mangipagarop, nga iso ti ina ni Adelfa, akaribal ti anak ko iti puso ni Honesto. Ngam, sana mabalin, ajak may pamuspusan ti panagkita mi. Awan pa iti narigagayak ajak nagunod. Daddy, awan mo ti kasangsang yun. Sigo da kadwayo ni Manong Benji no ko ngagsarsarita dito roof deck. Apay nga inasit ganak, aday bagam? Kasla, adayo ti sungbatyo ti imbagak, Dad. Nagsarita kayo ka din kini Manong Benji. Saan pa Apay ka de? Inawangan ka no ni Tita Margot. Nang binagkawan na kanukit din, agpupungtot sa. Kaputa mailiw ka da kayo. Bayam na ta. Saan nagsubli iji Manila? Aging gajak marisot ti problema. Oh, talaga, Dad? Awan sama ti aramidan nyo. Tapno ibawing ni Honesto ti panagayat na kanya. Kinasarita kon. Ure ni Adelfa, injayak pa yun. Makasubli di opisina. No umanugot lakit de iti kondisyon ko. Makisina ka ni Honesto. Magustuak tayo tangin naramid yun, Dad. Kaya't kung agtalinaan ni Adelfa iti opisina, tapno mariknana ti saklam. Kasakitan launay, no makikasar iti sa bali ababa iti ayayatan na. Sige, panawan kayon, Dad. Namula ko man ni Lisbeth. Alim mamiisan ti tarigagay ko makibiyang iti relasyon da Adelfa kan Honesto. Kasla apoy anasibsibar. Ket nagsublit ti kaririknak iti damo makitak ni Adelfa. Apay nga ta, nga si daglaonay ti riknak ken kuana. Apay la kuma. Tasan nakakaguray ti daytoy nga ibagak anak ko. Kasinwa talaga ti kinasarita mo ti cellphone mo. Ni ka di Amer. Bueno, Ramiro Rodriguez. Tatang, Saan na kuma pagilimudan, anak ko? amok no niya tiranta day siya lalaki kanyak. Tapno lukuyan nag-akasaritak ni Adelfa nga atay wandan di Honesto. Ay, nasaya at nukasta. Slasan kayo ang mamati. Ay, maragsakan lagi di anak mo. Tadi mumutla kaya ta may ruruman di kalindagan na. Gamno makisina lang kumankin ni Honesto, tanang. Tapno malpasan da ito'y a problema. Tulungan da mga lukoy kini Adelfa. Ay, Victoria ya. Oh, apa nagsinay kayo? Masapul ang maalukoy ko ni Adelfa, iti pa nagsublik iti Australia. Unag man, nusan ka ngagsubli. At kasanong dagiti plano managado. Nagbaliw ti panunot ko. Kaya't ko nga iliklik ni Adelfa, iti riribo. Ipay nga awagak ni Margot. Agriring ti cellphone na. Ngam saan matasumong bat? Saan pa babalawin na tamanan? At yakon malagi. Wano maturog pa ilay. Mabitlay. Nabayaga na sana nag-report kanyak. Ti binayadak amang paliiw ka nagtigaraw ni Margot. Wano nabayagan asan na nakita ti panagsinnarak da Margot. Ganiti na dyan Dominic. Damat laingan jay loko ah. Unak idinubakla. Siyak pa'y tinapili na alukwan. Agore ka. Malagip kumanan ni Victoria.
Anya na ito ay marikriknak. Nakalagip ni Lisbeth ni mawag kanyak. Hello? Modesto, baka nagsakak lao na iti panang sungbat mo iti awat. Kas na dyan kung maura, inton madamdama ama nagkita tayo sa opisina. Lisbeth, Apa yan di ka sumbat? Ayun kaya, injayaan ka nung ni Daddy ni Adel pwede mo sa Amilio. Kan makasubli pa ito opisina. Tulakit di, opisina na ka. Narukot gayam ni Adelfa, Honesto. Karupuro gayam ti kwarta. Amo, siyak tumatlaan ni pagtungpalam. Kukwatan to amin na kinabak ng ni Daddy. Lisbeth, saan ko nga isukat ti anyaman? Akinabaknang, iti panagayat ko kini Adelpa. Dayta, timbagan ni mamang mo kanya. Liklikan na kanon ni Amer. Gaputa mo na nga lukuyin na ti anak na. Alipate mo ni Honesto. Naragsak ako mama ka mo iti dayta. Kayat nakmat ngayat ayo ka ni Honesto. Tapno sigurado Anan-anay amalibada mo ni Honesto. Pagkatayak ti pananglipat ko kini Honesto, ama. Ha? Isula ang tinakarik na kiti ayan. Kinupod no adi kayat ni mamang ti umanugot iti kayat ama pasamak ni Sir Amir. Apay nga rod akayat na kayat ayo kini Honesto. Dayta ka no timbaga ni mamangkin ni amang. Liklikan na ti makipagkita kina Sir Amir. Gaputa mo na kidawan ni Sir Amir kan kwa na alipatan kan. Nasaya at nukasta, Adelpa. Nadamag mo ka din. Nukasano anagam amuda kini Sir Amir. Saan pa'y? Saan na kano matakayat nga ibaga? Awan nga tati sa bahay agapuna, akayat na aliklikan ni Sir Amir. Anya ko madayta. Dinamag mo kumakinkwa na. Ay, tsak maawatan. Likliklikan na ti makisarita kanyak. Maipanggap ka ni Sir Amir. Aminan ni amang ti pangibagbagaan na. Malagip ko. Imawag ni Lisbeth kanya kita'y bigat. Imbaga ni Sir Amir kano kinkwa na ti jaya nakin ka. Idi nakita dakin ni mamang iti project site. Tinangibagaan na iti dayta. Idi kasaritak maipanggap kin ni mamang. Saan namat kan nga inulit nga imbaga kanyak dayta? Umawawag ni Amir kanyak. Hello? Margot, kumusta ka? Apay akong kumustaan nag-Amir. Di mo pa'y kayat na kumustahan ka. Uray agulpot ka kanyak. Amok amin na mapaspasamakin ka. Amok pa'y, no sardino, kayan mo ita. Amo nakatangata ti ospital. Kasano amo na? Anya, di mapaspasamakin ka, Margot. Apaya di ka mo tinagtimag. Kailan saan nakakadi asinarongkaran ni Dominic? Napayagan na jak nakita ni Dominic. Binaybayan nagkakadin. Kaya't mo, ta amuag no anya ti mapaspasamak kinkwana. Kas na nakatado ti amo ni Amir, may panggap kanya. Nagbayad nga ta iti mangsiim iti amin agaraw ko. Kat no amo na nga daak dito yung ospital. Apay asaan nakasarungkaran. Mamin ano umatlati, anagkawid na, no kayat na. Tawagak ni Victoria. Saan ko ngayon Masapo naman lukoy ko makipagkita kanyak. Kasapulak ti panagpalawag na. No apayakil na at ngayon madayo. Asana nagpakada kanyak. Sika man. Victoria, masapol nga umanlugot ka ang makipagkita kanyak. Talaga anaturay ka. Wan, amo nga ato ti patang. Baknang ka. Ngamsaan mo ang tinggal ti biyak ko. Apaya makagura ka kanyak. Salod-sodo mi ti bagim, Amir. Masapol ka di pa lang agpakpakasyak. Awan iti kinatao, nagpagpakaasi. Kapot ang awan ti asin, Ramiro Rodriguez. Saan nakapilitan? Ulitek, masapol ang makipagkita ka kanyak. Wano umayak di tabalayo. Kat maamuan da Adelfa ken Amadinong ano biyunak ide. Aldawan,
Ngam awan pa'y ni Sir Amir. Kaaduan lang ag maingoy saak dito opisina. Sa dino nga ta tinapananda. Nagsublimot tanda kristalin, iji Manila. Agsublidan to kano kin ni Mr. De Los Reyes inton malpas ti processing plant. Barang kayak asong bata ni Benji ti cellphone na. Honesto? Sa dino tayo nyo, Benji? Ada kami kan ni Sir Amir iti may sa resort. Ang ada ni Sir Amir iti cottage. Ay ati araramidan nyo dita. Diyak mo, ha? Apay, Benji. Pagyaman ako, tapinat gamot lang ang tiawis ko. Private resort na ito, ako katimay sa amok, nga damat negosyo na dito Ilocos. Kat awan makakita ka na ta. Tapno malpasan ti amin, Amir. Anya ti ipagam kanyak. Sana nagkupas ti kinapintas mo, Victoria. Napimpintas ka kumamanan. No ni Adelfa ti kaing ingas mo. Ulitag. Anya talaga ti ipagam kanyak. Asino ti ama ni Adelfa? Ha? Di Adelfa ka ti pagsaritaan ta. Awan ti bibiyang mo. No asino ti ama ni Adelfa. Sana rakas, no apaya dinamag ko no asino ti ama ni Adelfa. Siguro na ti pan nakaamok. Saan pa ya nakikita ni Adelfa ti ama na? Ore ni ama dino. Saan na nga mo? Ti kinasya sino na? Dayta ka di tinagpayabam kanyak. Ti makipyang iti pudno a biyak ko. Nasurok ang makatawan anagayan ayat ta idi. Nasdawak, takila at nagpukaw ka. Di ka man nagpakada kanya. Anya ka ti basol ko. Damagam paylaang no anya ti pasol mo. Imbadayo akan ka. Kalpasan anaamwak asaan asyak lang ti papai iti biyak mo. Ket saan mo ngay na mo na sino ti kalaysa. Iti day di apanawan. Jack pa'y na amo ni Loribel nga ina ni Lisbeth. Makaanayan anaamwak asaan asisyak ti papai iti biyak mo. Makatawanan nga agayan ayat ta. Idad na napasamak ka na ta. Awanan ka iti pakin. Tinong panak. Iti na ito nga edad ko. Sika pala ang kinakaituro da ng tungpakan niya. Awanan ka iti pain. Ipalpalagip mo pa'y laday ta. Apay ha? Pampanunutam nga iti na minsan nga enrokmak ti bagikan ka. Kat nagpunga. Nukas pag-arigan ta si ti ama ni Adelfa. Asino ti paboram ha? Ni Adelfa? Wano ni Lisbeth? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan iti sumarunungay kami patangatang. Nagmayat ko man. Nadakakibkibin ko. Dito'y ikit ti baybay. Kabayatan ti panang buyam eh. Iti ilalanak ti init. Manipod nagsina kami kin ni Adelfa. At dadagiti nagbalin ang naubyak. Saan a seryoso a relasyon. Malagip ko. Sa anak lang ata ang nagbidtot. Kasla ni Nana Victoria, tinakita kitay. Iso nga ta, tikin na sinarak ni Sir Amir. Ni Lisbeth. Hello? Sa dino ti ayan nyo kinidad, Manong Benji? Ada kami dito igid ti baybay, madam. Iti private resort ako ka ti amamu ni Sir Amir. Nga damot la negosyo na dito eh. Malagip mo ka di, timpiling ko kan ka? Lading hitak, madam. Amo ka makagura kayo kanyak. Diyak makasidag kin ni Adelfa. Kaputada ni Nana Victoria. Apod no ka man kanyak, Manong Benji. Dinaktong palan, san ka di? Mabalin mo kumamag ti mapan iti ayan ni Adelfa di project site. Madam, kastapay nga rod. Rimuara ni Sir Amir iti cottage. Ang mga no agawid kami. Makasangsangit ni Victoria Simbrek iti kwarto na. Apay, naggapon na nga ta.
Amang, nangag ko nga da nagsardang alugan ni Tibatog ti Balaytay. Kabisadok ti ungor ti lugan ni Manong Viner. Si Mang Badan, ni Mamang mo. Ngam nagdiretso, di kwarto na. Kasta ka di? Napay. Awan, Amang. Ay, sige. Yaki magbagak kanya Delfa nakita ng sangsangit ni Victoria si Mang Badan. Ay, kasaritak tulangan. Talaga makarik na kiti kastoy. Ang keba-keba. Kas lamang mangig ko pa lang titimak ni Victoria ng agsasaybek. Malagip ko manan ni Adelfa. Sigod ang asidag tirik na kirkwana. Mariribukanak itimbaga ni Victoria. Lukas pangarigan siyak ti ama ni Adelfa. O sino kadakwada kan Lisbeth ti kanununga? Apa asimmer ka ti kwartok iha? Anda ka di ibagam kanya? Diyak na puutan di sasangpet yung ni Manong Benji. Makasurunak kan ko, ana. Amo ka saan nga tong palitibilin ko. Imbagak meten ken ka. Nakasarita kon da honesto ken Adelfa. Ngamkas ka ni Manong Benji. Saan da kayat ti agtungpal itibilin nyo? Amoyo ka din o kasano ti kasakit para kanyak? Ni Manong honesto ti munang hayat ko. Kalpasan na. Saan ka ngagsangit? Masurunat ni Tibagi. Ni honesto lang ti nakapagsangit kanyak. Gapo lang iti dadya nga Adelfa. Kalma ka. Saan ka ngagriaw? Saan ka ngagdadal ka ng italikamon ni Tiunang ti kwarto? Kuka ni Marcot na gitoy. Kat napatpatig na niya Margot gamsyak ka na kayo, Daddy. Siyak lang di nakapimpiman. Ang may sang anak ko. Ngam apay nga palubo siya mapasamag kanyang di kastoy. Apay ha! Sumardin ka kumani ha, Hoston. Kunam nga ta, adyak masakitan. Awan sa bali at tartarigagaya. Kung saan at ipagragsaka manak ko. Alala akong titurog ko. Nagrabiin nga umawag ni Madam Margot. Hello, Madam? Benji, naimbag, tas siririing ka pailangan. Saan ka makaturog? Isaan, nalagip kang hawakan. Si Kalaang di mabalin ko akasarita itinalim nyo. Kumusta kayo ditan? Nasaya at Madam. Agkit kita ka di pailangan, daamir kan Kristalin. Nakasublin da Kristalin kan Mr. De Los Reyes dito Manila, Madam. Nokas pangariban, adadakas ama pasamak kanyak Benji. Mabalin, anawayan dun iti kayat ng aramidan. Apay akas tatibag bagayong, Madam. Sige, masapul nga agin na ako. Parang adapay namnamak apumigsa. Pilitan, di makaturog. Hello, Madam? Madam? Inidap na. Apay akas siya ti ibagbaga ni Madam Margot. Awan mo't ngamin ti istoryaan ni Sir Amir. Maipanggap kin kwa na. Kakurak di pa nagsangit ko. Apay ngamin nga palubos ko ngagsagabak. Saan na day nga Adelfa tibang tadaan iti biyag ko? Siyak tagtingnay. Tapno maagaw ko ni Odesto kan kwa na. Sana siyak nagsangit? Ni Adelfa nagsangit. Isudirong ba nagsangit? Sana siyak? Inuray ko ang makapanaw na Adelfa. Tapno sana amangag di pagsaritaan ta. Sana nakita di pa nagsangit mo si Mang pati di rabi.
Nakipagkita ken ni Ramiro iti may sa pribado a resort iti Kalman. Tata. Anya, tinagsaritaan niyo. Tagaslagsangit ka manan. Nakabaybaya ka panawan. Napinatanggan ko tinakam ko, tatang. Ha? Timato ti pusok. Gamit ti panagsublimanan ti saam. Tsak magawitan dagiti luwag. Ay, kasla sa nga lubungan di problemam. Tatang. Oo. Pagkawanan na ko mga. Ha? Inlimad ko kada kayo ti kinatao ti ama ni Adelpa. Adi kaya't mo asawa na na. Tsak kabainan ngay balikas. Kaya't ko amalukayan ti dagansan ti barukong ko. Tugaw ka, Benji. Masapul nga nakasarsaritak. Saan mo siguro anang ngag, ti panagpagunggan ni Lisbeth, di Rabi? Saan, sir? Jak imuli iti mansyon ni Dirabi. Nasakit unay tinakam ti anak ko. Ngamin honesto, ti umuna nga ayat na. Lading hitak, sir. Jak kabalan atong palan ni Lisbeth. Kabuteng mo ni Victoria? Wano nga po saan mo akayat ngagladingit ti sigo na nobyam? Sir, iti da iti agundaway. Si kalang ti mabalin ko apang ibagaan iti da ito'y. Dusak ka di da ito'y. Iti paragay ay ayam ko idi ka iti babae. Kat ni Lisbeth ita ti aglaklak am. Saan ko nakita ti kotse ni Daddy, Manong Honesto? Napananda ka din, Manong Benji? Imawag ni Mr. De Los Reyes kano. Mapandakitaan ti maipatpatakdar a processing plant. Indiayan sa nila kay Sigmundo. Ti panagsukpunda iti dayta a negosyo na. Nakapimpinta sa guntaway? Awan na kasi nga kadata. Lisbeth. Apay, anya ka di adda ni Adel pangawan kanyak, Manong Honesto. Ba't matanak? Saan ka di napintas? Kasan dito ay sulisugan ako ni Lisbeth. Elizabeth, nasakit ti panagkusilap na kanya. Nga kaslama ka lumluwa. Adelfa, makakurak launay kan ka. Noon niya launay tinakita ni Honesto kan ka. Tasaan na kabailan ti magayat kanyak. Napimpintasag ba't ngam si ka? Sige. Ibalikas mo na alas tiyo galik. Kaya't mo tutumpain kan pungot-pungutin ka. Kat idumodom ka pa iti swelo. Masapon ka di adada elektiro pa ka? Panghasim. Tiyak kaya masakitan ka. Ad-ada siya ti masakitan no isakripisyo ni Honesto. Saan apa nang aasi ti kasapulak kan ka, Adelfa? Mano agad at ti kasapulam? Tapno adaywag ni Honesto, ha? Mano a milyon? Ibagam! Saan ang magatadan ti panagayat ko kini Honesto? Aniya! Umumubulin na kumari. Abal ti pangananay ko kat iso ti pagbagkal ko kan ka! itay lang nga nakitak ti kasdi alangan ni Sir Amir Honesto. Nupay di mo nakita nga agpungtot. Naturay nga agsaw. Agbababawin ka dagiti nagayayaman na babae. Kat kasla ni Lisbeth ti agi karkaro. Karmansa, ti awag da iti dayjay. Saan ani Lisbeth ti agi karo kadagiti basol ni Sir Amir, Benji? Addakin ni Lisbeth ti problema. No inaklon na kumati kinapudno. Ay ayatan nakalaunay ni Lisbeth Honesto. Ngim ni Adel patay ayatak. Saan asisyak ti lalaki? Gapo siguro, kadagiti impagpakita makinalailog ng kuana. Na't nagtirek na nakin ka, kat pampanunutan na, ngay ayatumat. Maasya na kin ni Lisbeth, ngim saan amabalin nga ikaasi ti ayat. Sabali ti asi, iti ayat.
Makasangit ak naging gaitaamang. Masyanak kini Lisbeth. Gamdya ka ba ilan nga sakripisyo ti panagayat ko kini Honesto. Ay, naimbag? Nasaan na ka din ang ran? Day ta tinagbot nga kitay, amang. Nakapasakit ak launay. Injayan hagatadan na ti panagayat ko kini Honesto. Nakasaritam ka din ni Honesto. May papanit iday tabanag. Saan kami anay ka ni Tigundaway ang nakapagsarita? Mag-umikom ngamin iti opisina itahay. Agyaman na klaunay. Saan ka ang matanagan? Tagunggunaan ka. Basta idanon mo kanyak no anyaman ti maamwa. Okay, sige nga Roden. Bye. Uray, tanapig sa akanan. Agsubli akto iti doktorin ton madamdama. Masapul alumapanak ka. Wan, jak ipalubos. Nga adda sa bali a babae a may ran kini Amir. No patay tumatla ti pagtungpalak. Nasken a makipinataya. Ay, saan mo ngailingad dagitiluam, Victoria? Anya ka di manan ti problema ta makasangsagit ka manan. Nadudugtirik nak anak ang iti panagsasaipak ni Lisbeth. Saan anasaya ti panagpadakkel ni Amir iti anak na? Agmay-may sang anak. Napanoy-noyan. Dayta, ti panangipagkarot na. Victoria? No saan akabailan ni Adelfa alipatan ni Honesto? Siyak ti mangipamuspusan. Tapno malpasan daytoy aparikot. Ay agararamid ka manan. Anya ti pangpanggapam nga ramidan. Baamuan yun tumatla ang tatang. Uray daytoy laang ti pangsulnit ko kadagiti nagkamtudak kini Adelfa. Tsak kayat ang masaksakitan. Tsak kayat akanayan nga agsangsangit. Tsak kayat ang maipada iti kaasat ko. Sino kayo? Saan kayo nga maam mo? Siyak ni Victoria. Anak ko ni Adelfa. Da kayo ti inana? Saan apalimod kanyak dagiti aramidam iti anak ko? Tsak ipalubos nga iruruman mo ti anak ko. Injayaan pa'y ti dakkel agatad. Tapno lipatan na ni Honesto. Saan ka di aday tati kay batugan na? Tsaka muna niya tinakita ni Honesto kan ko ana. Takinay kayat na pa'y ti may sabas tarda. Lablabas kan. Oy! Sino ka kumaha? Si Catherine maot dito eh. San ka di apod no ti kunak? Asaan ngam amo ni Adelfa ti amana? Wan, dayta ti pasol ko iti anak ko. Kat sika ti umuna ama ka amo. No asino ti ama ni Adelfa? Ni Amir. Ni Ramiro Rodriguez nga ama. Sana po no dayta? Agbibisin ka abakat? Tanagkaapas-pas ka. Isu nga tayo ang mapasama kay bawing ni Honesto ti panagayat na ka. Kaputa na sa isaya at ti panakapadakal ni Adelfa. Anya! Amok abasakitan ka kadagito nga ipagak Lisbeth. Tiyag pagtatakunan ti kinabaknang ni Ramiro Rodriguez. Saan ko kumakayat nga ibutaktakan ka dito? Ngamtiyakon ka ba ilan ti panangiruruman mo kan kuwana? Pumanong ka dito eh! Saan ka kasapulan? Sumardang kan ang mangirahan ni Adelfa. Kaputakabsat mo iti ama! Saan? Diyak makon na kabsat ni Adelfa! Pumanaw ko na! Pumanaw kan! Kabungkawan! Katumpaan na ka! Sige! Padasin na katagran! Sige! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan
iti sumarunungayin kami patangatang. Apeng imawag ka, Tebal. Anya ti problema? Ang babae ngay may dita. Victoria, tinagal na. Ni Lisbeth, agwalwala. Benji, ibueltam ti kotse. Agsublita iti mansyon. Sige, sir. Tsak naman na ito yung ipapan ni Victoria iti mansyon. Anya nga tinagsaritaan da iti anak ko. Agpagpagunggan ka naman. Amo gayam ni Nana Victoria ti mansyon niyo, sir? Panagkunak, at saan na nasayata na pasamak. Ang mga nimpod nun ni Victoria ti amin. Saan tanay ka ni ti Gundawa na kapag sarita di kalmahan honesto? Isungay tala nga may bagakan ka daytoy. Talaga asaan na tanga inggaan ni Lisbeth Adelpa. Desidido amang rakrak iti relasyon ta. Sikati nagpupungtutan na. Kalpasan anapaay anang sulisog kanyak. Anya? Ginundawayan ni Lisbeth. Ti panagmaymay sakit iti opisina di kalman. Ngimsaan kong impalubos nga agbaligi amang sulisog kanyak. Gaputa saan ko akayat ang masakitan ka. Agiaman na ka. Napodno ka iti ayat-ayat ta. Karing kanita. Kasano no nagpulong kin ni Sir Amir. Kan nagparbungad na pasama kada kayo. Awan ti ebidensya ni Lisbeth Adelpa. Kan nakasaganak amang sango kin ni Sir Amir. Yamanan na itong inaramid mo iya. Nakadoawara iti kwarto. Yan iti salas. Sana po na tinawag. Jack Macklon, Daddy. Kanya. Talagang awan tibain niyo. Tarimaanam ti panagsasaom. Kaputasan kayo map na kiti babae, Daddy. Kaya't ko na kayo ti magibaga kanyak. Nagbalin ka di akayan ayat yun na dyan, Victoria? Saan ko maklon no kasano nagbalin na kapsat ko ni Adelpha? Iha. Apayanikan mo kasao. Saan ko maklon ni Adelpha? Karibal ko iti puso ni Honesto. Saan ko maklon na kapsat ko? Apay, ginaramid mo data. Nakadanon laki din kin ni Amir, data pasama. Sa anak amabutan tatang, inaramid ko dayta para kini Adelpha. Tangay jak mapilit ni Adelpha sumurot kanyak nga agsubli iti Australia. Ay, talaga ka din agsubli kayo di. Nunalukoy ko kuman ni Adelpha. Sa anak kon anak kaliklik kini Amir. Umuno na pa ni Lisbeth na nakamo. Tipod no akin na tao na Adelpha. Nangimsan na amaklon nga kamsad na. Uray saan na amaawat tatang. Saan na amabalusing-sing dayta akinapudno. Ay, hanya tiga po na. Apay nga naramid mo dayta? Tapno sumardangan ang mga iraruman iti anak ko. Nasakitanak iti panangtsaya ni Lisbeth kin ni Adelpha iti takkel agatan. Tapno atay wan na ni Honesto. Tapnoan niya. Makipagtagikuan ni Adelpha kadakit ti sanikuan ni Amir? Tata. Dahil ka di banggap mo? Nagragot ni Amir. No apay a pinanawak adyak nagpakada. Kano asino ti ama ni Adelpha. Amok ni Amir ti mangibaganto kini Adelpha. Nga iso ti ama na. Ay, nasayad lang no kasta ti mabasama. Ngam ka sa dun. No adamang riribo kiti biyag na po ko. Ni Lisbeth di kaya't ko asawan. Tasan na ama clown. Akabsat na ni Adelpha. Isumot lagayam aging gaita. Kitawan kayo pa lang ni Sir Amir dito yung opisina. Nagsubli kayo gayam dito mansyon. Saan pa arim mo ni Sir Amir iti mansyon, Honesto? Saan nakakadi nga inawagan? Saan, Mat? Nagkapo ka nun ni Nana Victoria dito yung mansyon. Iso ang nagpagunggan ni Lisbeth. Anya? Ngumapay? Dahil tati saan ko ang masungbatan, Honesto? Naamuan lakit din ni Nana Victoria. Ti panangidjaya ni Lisbeth kini Adelpha iti dakkel agatad. Tapno adaywan nakon. Anya? Ket napansin na langad ni Nana Victoria. Saan na maawat ni Lisbeth akamsat na ni Adelpha. Ang andaman na yun, tigura na.
Saan ko marumbang ay naramin ni Victoria na jay? Masapo lang makasaritak na magig no apay nga naramid na tikas jay. Margot. Hello. Manon alawas yung kinibengi dita probinsya. Awan san panggap mo amang sublikan niya. Ado, ti pakariribukak. Kaano nga min ti pa nagkasarda honesto kan Lisbeth tapno makadarayang man. Saan ka kumaamay ramrama na dagan sanit ti anak ko, Margot? Tibiyag mo, Tiernosem. Amir! Ibagakin ka. Ang babawi ako. Pinagbalin ko di Diyosen ti kinabaknang ko. Tapno maaramid ko ti kayat ko. Gamsan lagay makwarta. Kan nailubungan na ragsak ti makaparagsak iti may sa tao. No kuma may sublik ti napalabas. Tapno maator ko nag itibindot apang ngedeng ko iti biyag ko. Inaramid ko kumaan. Kalpasan nga imawag ni Sir Amir. Asyak ka no pailang ti makaamo dito'y opisina. Imayak dito'y project site tapno makasarita ka. Maipapanitian niya, honesto. Ni Benji ti nakaamuak iti daytoy. Napan ka no ni Nana Victoria iti mansyon. Ket kasta unay pa nagpagunggan ni Lisbeth. Ha? Apay anapan ni mamang iti mansyon. Anya tinagsaritaan da ni Lisbeth. Adda atap ko asinalangad ni Nana Victoria ni Lisbeth. Wino adda pa'y sa bali ang nagsaritaan da. Kas ko maiti, anya? Damagam to ka ni mamang mo inton makasakmpet ka. Nakasingsingpat ni Amir, kabayatan ti panagsarita. Kasla saan nga isot kasarsarita kita. Agpapabawi ka no. Kasla kayat nakakonsensyakan. Amo na nga taa talaga. Dagiti mapaspasama kanya. Basol na ti amin. Ngam, ti kay patukan dayta panagipalis ko. Kat siya madla ti aglaklak amin. Saan? Diyak maaklot. Diyak pa'y kaya ti matay. Maagasa ng iti daytoy asakit ko nga inyakar ni Dominic Kanyak. Ana-alan kadagiti nagtumad-tumad anak relasyon. Lalaki kay babae. Iti na ito a cottage, tinangawisak hindi ka ni mamang mo. Hindi nagsarita kami. Itala nga mawatak. No apay, anak sinagtirik nakil ka, Adelfa. Nagkita kayo gayam kin ni mamang, sir. Awan tinibagbaga na kanya. Awan ka di pa, tinaibagbaga ka, may panggap, iti amam. Awan mat, sir. Tsak mawatan na siya marikrit nak. Tsaka mo, no kasanong ipunok kan kati amin. Abom, may sa ni Victoria nga inam. Karag itinagbalin, kaayan-ayat ko. Adelfa iha. Pagkawanan na ko. Siya ti amam. Kayo ti amang. Day tatipon no. Adelfa, anak. Tsak may latawa no niya ti marikrik na kiti dahi ti akong taway. Tsak naman ada kayo ti amang. Kaya't ko amani po nita. Awagan nak iti daddy. Daddy? Karagi di apanawan. May sa ni Victoria kanag tinagbali na kayan-ayat ko. Itilaksid, ti panakaamuna, asaan nga iso ti babae, iti biyag ko. Impalubos na, at tagikwaag. Kalpasan tayo di, saan na nagpakita ni Victoria kanya. Gaputa pinasakitan niyo, Daddy. Nasakit iti may sa babae akas kanya. Asaan lang asyak ti kaayan-ayat ti nobyo. Ngam na impudno na idi, ang nagbunga ti panakalipat mi. Ang takder ko kumatidayaw na. Dayta ti paglintigak, aging gayta. Ano asino ti masikugak, ikalay sa. Daddy, ada kayat ko adamagan kada kayo. Nagpagunggan ni Lisbeth, kalpasan ana ibaga ni mamang ada kayo ti amahan. Nagkabsat kami. Wag, kasta tinapasamak. Ano
Anya nga rodan ti aramidan tayo ita dati. Asino ti paboran nyo kada kami kin Elizabeth. Katagpada kami nga anak iyo. Oh, mariribukan na iya. Agpada kayo ang anak ko. Agpada kayo, apat-patkag. Kaana ko na simrag iti opisina tap na maurnos ko na iti aparikot, Victoria. Kalpasala nakasaritak ni Adelfa. Isarono ka. Dukasta, amod ni Adelfa asika, ti aman. Impudno ko. Kaslagamin awan panggam mo. Amang yam amukin ko na. Asyak ti amana. Numabalik, saan ko akayat amaabuan na rita? Yam, anya tinaramid mo. Gapoy ti panakisaritam ka ni Elizabeth. Kastao na iti panagpagunggan na. Salsala nga kadi, ha? Sa anak ko nga inunaan. Nasakit tinakabukan kasta kadi, ha, Amir? Ngam nasaksakit tinamayan ni Lisbeth iti anak ko. Panag at Jack Macklon. Daskan amaminggan ni Lisbeth amang iruman iti anak ko. Saan ta ko mga sinopyat? Gapo ka na iti anak ta. May salaang ti anak ko, Amira. Ni Adelfa lang. Amum kadi nga impaidam ko ti panangipatag ko kini Adelfa. Kapo iti kurakan ka, Amir. No namuak nga agdadagsan ka iti. Inkalay saka ko ma. Saanan amay subliti na panapas. Pasol mo matlaan. Awan sa bali at ari kakayak. Tsak kayat amay ruman ti anak ko. Kaputag padadalaang at nakarbangan na. Mami, anya man ang tibagayo kanyak. Saan? Diyak ka manugot. Diyak kaya timayag na dita Amerika. Asa ko na makasaritak ni Adelfa. At na panunot ko nga rapidan. Tapos siyak ti pagtungpalan ni Honesto. Nakasta, namuha mo na ni Amer ti amam. Kita mo lang agpaiso ti gasat. Kalpasan, tinabayaga pa ng ilimod ni Victoria ti kinatao ti amam. Namuamad lang. Nasakit nga ako, tigasat na ito yaman. Dan kakadya maragsakan. Tamo mo ti amam kan binigbig na ka. Nasakit na gitilinagam ko kini daddy. Isuti mo na anang itsaya kanyak itidakal agatan. Tapno lipatak ni Honesto. Ay, saan na ba yung amin nga amo nga anak na kayo dili? Kati pagbutbut na kita. No kasano nga agsango kami kin Elizabeth. Ay, hindi. Adelfa. Isumat lagayam ana sa idagtirik nakan ko ana. Inuha pa ama siya nakan ko ana ama. Ni Elizabeth. Isang bata mapuk. Hello? Hello. Adelfa, diyakin pagarok nagkabsat tayo ti ama. Datang ang karibal iti puso ni Honesto. Lisbeth. Dahito iti bagakan ka, Adelfa. Saan ka amaglon akabsat? Malaksid na umanugod ka iti kondisyon ko. Lipatan mo ni Honesto. At nakatimanan nga pinasakit ta, Lisbeth. Nasakit una iti kinapod no, Adelfa. Apay asi kapay. Nung kaano masaksakit na anak no, apay asan asyak ti ayatan ni Honesto. Isupay di pa nakaamo kakabsat kagayam, hindi ama? Isumat lagayam ana ang sidagtirik na kidikan ka, Lisbeth. Agkabsat tagayam. Ulit na ka, Delfa. Na talaga napatagakan ka kakabsat mo, hindi ama? Sikati na una. Kat sikati ang pamuson. Saan adito'y telepono ti pagsaritaan ta? Kat, anya ti kayat mo? Oh my God, ito'y mansyon? Gaputa da karbungam, kadagiti sa nikwa ni Daddy, kasta? No saan mo akayat nga umayak di ta mansyon? Agkita tayo ti sa bali alugaran. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo.
di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Kaslasan mo takas di busina tilugan ni Vener sa dinong at tinapanan ni Victoria. Ay, san ko na igawin na Adelfa? Makisinarak ka no ni Lisbeth. Ay, Naimbaga malam nyo, Ama Dinong. ay kastamat, dumanon ka. Ni ka di Adelfa tirantam. Ay, kapambanaw na. Agkita na ka no ni Lisbeth. Sa dino ti pagkitanda. Mapanda ka di iji mansyon. Ay, dahito di saan ko nga mo. Kasla, ibawil sa ni Lisbeth. Nga umadak ni Adelfa iti mansyon da. Sa dino nga ti pagkitanda. Sige, Ama Dinong. Awaga klangan ni Adelfa. Sana napakadaan ni Manong Jack ti panang nilibas ko iti kotse. Kaya't ko nga awan ti makasingay ti panagsarita mi kini Adelfa. Masabong na krinisot kami. Isunod nga kaya. Nga uray Jack maawatan no apay akagurak ni Adelfa. Makarik na kiti asikan ko na. Magkabisat kami kaya mi ama. Kaagaw ko kadagiti amin na sanikwa ni Daddy. Karunana. Saan ang mabalin? Saan ang mabalin na bukudan na di amin? Talagang awan ni Lisbeth iti kwarto na, Benji. Saan ka nung amo ti katulong no sa dino tinapanan na? Kunani Mang Jack, sir. Saan na napakadaan ti panangilibas ni Lisbeth iti kotse? Oh, napanan na nga ta. Sir, ni Honesto ti dimtang. Naggapuak iti balay da Adelfa, Sir Amir. Ngam ni Ama Dinong laang, tinakasaritak. Inawagan ka nun ni Lisbeth. Kati amok na umay dito yung mansyon. Awan ni Lisbeth diti mansyon. Linibasan na ni Jack. Sa dino nga ta tinapananda. Ang mga noan niya tinapasamak kini Adelfa. Jack magustan dahi tangay bagam Honesto. Saan nadangran ni Lisbeth ni Adelfa? Gaputa amuda ngagkabsat da. Awagan na ni Honesto. Ang mga na pa ni Jibalay kat na amuan na kini Ama Dinong apin manawag. Sino ti mo awag kita cellphone mo, Adelfa? Ni ka di honesto? Lisbeth. Apay adi ka sumumbat? Ni honesto ka di detal? Idibom ta cellphone mo. Diyak kayat nga daba kasi nga ti panagsarita ta. Pagustuhan kay ti dayta, Lisbeth. Aging kay ta, uray na amuamon nga kapsat ta. Kat makagura ka pailangan kanya. Saan ka maawat na kabsat? Malaksid no manugot kay ti kondisyon ko. Lipatem ni honesto kat aklonan ka matakabsat. Ngam awan ti matawid mo kadagiti sa nikwa ni Daddy. Awan ti panggap ko ang makiinagaw kan kakadagiti sa nikwa ni Daddy. Ne! Daddy pa yan ti awag mo ka ni Daddy? Inaklonak ti amata nagtaodak kan kwa na. Kailiw ko mati pamatag ti may sangama. Agraraman ka madaan ti ama Adelfa. Ngam sana day ti kayat ko pagsaritaan ta. Kan sana day ti kayat ko manggagkan ka. Lisbeth, nulipatek ni Honesto. Namnamaam ka di nga ibawing na tirik nanakan ka. Tanya ti kayat mo asawan ti dayta, ha? Saan amaayat ni Honesto? Tsak kaya ta masakitan ka. Ngam, ad-ada asyak ti masakitan. Tsak kapawilan ang mabukaw ni Honesto iti biyag ko. Tinumpanak. Saan ka abalsan? Nuday ta ti pagragsakam, Lisbeth. Ang niyati ko na. Saan mo ang nakita ni Amir di ta opisina itinagmalam? Apay ka no? Ulit man. Sigurado ka? Sige garudan. Bye. Ang kabsat da Adelfa kin Lisbeth. Kat ni Amir, ti ama ni Adelfa. Nagkasatanday tiya'y ababae. Pimay
mayso day di impagbaga kada Amir ken Lisbeth. Nga mga nood sa bali a babae iti biyak na. Nobya idi na Amir day di a Victoria. Kat ni Adelpa ti bunga ti kinadursok ni Amir. Kasanon no sublian ni Amir. San ang mapalinday tay? Di akon maawagan ni Adelpa, Benji. Inidap na ti cellphone na. Anya nga tan tinapasamak da ni Lisbeth. Saan damat nga tangag din ng ran, honesto. Sapay ko matakas ta. Itapay, tanaam mandan nga agkabsat da. Agkapyada ko ma. Kasla narigat ang mapasamak data, Benji. Gapo kanyak. Gapot agkabsat da. Agpinabos oy dakuman. Ket asino ti agpabus oy, Benji. Isakripisyo ni Adelpa ti panagayat na. Saan ko ang mawagan ni Adelpa, tatang? Nakaitot ti cellphone na. Ay, apay nga ta. Kanya tinapasamak da nga tan ken Lisbeth. Saan na ang mabalin ang maisatmak ti anak ko? Ni Amir ti agsumpat kanyak. Ni nga tao nisto. San na lang nga ta nasarakan ni Adelpa. Uray na Amir ka naman nalagid din. Di ba nagkita na kitang kamsat? Isublat ko nga awagan ni Honesto. Ay, nay, adadim kang ang mga ganun nasarakan mo lang ni Honesto ni Adelpa. Nay. Di Adelpa ka dinaytan, tatang. Ay, taksin sa mo day. Kan Adelpa ti dimsag. Ay, Diyos ko, wag yaman na. Awan na pasama kita po ko ka na pintas. Sa tino tinagapamiha, inungtak ni Jack tapayan nalibasam. Pasol yun ay Dad. No saan ko maaga po iti kinaalikot tagyo iti babae? Saan ko maanagbalin ang kabsat ko ni Adelfa? Tagkita kayo ka din kanya Adelfa. Well, natungpak. Kapoy dinalaw sa pungtot ko. Nawan serbi na ang kabsat. Di man lang pabusoy kanyak. Anya? Kaya't ko na kayo ti makisarita kan kuana. Alukuyan nyo alipatin na ni Honesto. Tapno adda matawid na kada kayo iti sa ni Kwayo. Tano saan? Nasaysayat lang na surutak ni Mami di Amerika. Laksiden kayo nga, ama! Mariribukan ak lang aruren. Awagan nak pa lang ni Margot. Kanya nga tamarin ti bagana. Naimbagan nga tan. Hello? Awan pain mo, Amir! Sanak abas sawangan. Kunang nga taadyak maamuan. Nakaalang utag ka iti babae. Nobyang gayam ti ina ni Adelpa. Kat sikat ti amana. Mas daawak no kasano ana amuam dayta. Awan ti may limod mo kanya, Amir. Ada pa'y nga awan mailimod mo kanyak. No kayat kung ay kasar ni Victoria, awan mabalin mo. Saan? Margot! Anyat mapaspasamak kan. Kuna ni Lisbeth, atap no maawat nakakabsat na, kat masapul ka nung isakripisyo ni Honesto. Parag ko na, manggunggundaway lang. San nakaamaglon, agabsat na. Kasta unay apungtot na amang. Kanya lagat gaminin na ya. Apayada kayo pa'y ngagkabsat. Tinakapasamakan di kastoy. Mariribok ka na amang. Kaslad adaan nariribok dagiti pasama. Pagkal maablawang tiriknam. Malpas tumot lang dagito ya parikot. Panubok lang damin. Sapay na kuma. Ningat amamang, anya ti sumaruno apanggap na. May banggap niya. May banggap ka di kadakwada ka na mer, di kahit masawan. Ewan ngagpaiso.
Ngangatan ti karirik na ni Victoria ka na mer. Ngam, ato na dawan ti nabalabas. Kat ni mamang mo ti matayo amis mo. Nakakapsutak man. Ipanagrit ng itibagig. Ang kakapsutak. Kaslaan mo ni Amir, di kasasaan ko. Inagpugtot patayla. Agsarsarita da Amir, kanday jay a Victoria. Amangan no agsublit te karirik na ti tunggal maysa. Nawayata ang makapagsinubyan. Gaputa, saan nagmat ngayon kasar ni Amir? Saan ang mabalintay to'y? Mapasublik lang tipig saka. Agawitak, katreripukap ita. Mulmulang lingan nakmetlatan iha. Mabalin ka din agsarita ta. No kasarita kayo, Dad. Matulungan da ka di. Itatanamuan yun asaan lagaya masisyak ti anak yo. Maksayanan ti panangipatagyo kanyak. Awan tagbaliw iha. Sana ka mamati. Luklukwan daklahan, Dad. Ang mga nod at dapay akay kayat yun ni Adelfa nga mitisyak. Kaputa na singpat. Idinto ta siyak. Uray anya pa'y ti kinataom. Anak kan tulat ta. Dad, no talaga napatagak ka na kayo. Kasarita yun ni Honesto. Alya. Nagigtot kayo. Saan nyo kabailan nakasarita ni Honesto? Saan ka di? Oray ni Adelfa. Kaya't ko kasarita yun. Nung umanukot ni Adelfa, itikit-kidawag kan ko na. Alpasan ti parikot. Kinasaritak idin ni Honesto. Ngam kasaritak manan. Agyaman Dad. Kanada kayat ko amamuan. Anyat plano yo, may panggap ka ni Adelfa. Ayaban nyo katimot ngagnaad dito'y mansyon. Saan ko pa yan napanunot na itabanag? Saan ko pa yan nakasarita anasayaat? Minamaag dayta kahit ang mapasamak ni Lisbeth. Tatang, mangkunkun taway laan. Awan ka dit ibanggap mo ang makisarita kini Amir. May banggap pwede dahi tabanag. Numabalin, saan kun akayat akasarita ni Amir? Saan na maliklikan na mapasamag dahi ta? Gabuta masapo la pagsaritaan ti parikot. Dadil pa kan Lisbeth. Ada kahit ko adamagan man kang kakit saan na kumakagura. Tatang. Awang ka din tinabati ariknam kini Amir? Saan ko akayat ang mapagsaritaan tayo ta? Kalpasan ang pinanawak ni Amir idi atyak nagpakada. Sinira akon ti puso. Kinidlaw ti anak ko akasarita ka man na Honesto. Amok asahan na palimod kan ka. Ngagkabsat na kan Adelfa. Uwan, sir. Amok detan. Maragsa ka na, ta saan gaya mamay sa ti anak ko. Ngam tinalading ita panunutin. May sa alalaki ti ayayatin da. Ngum ni Adel patay ayatak. Kasanon ni Lisbeth. Kas may sa nga ama. Diyak kayat nga adamay sa nga anak ko hamal-malday. Sir. Kasladyak maawatan ti kayat yu asabuan, sir. Adaywam ni Adelfa. Nagasagana akamangtad iti uray mano agatad. Lading itak, sir. Sa anak nga agpanpanakkel kada kayo. May sapay. Agpada nga anak yu da Adel pa kan Lisbeth. Amok am awatan nyo ti kayat ko asawan. Ha? Excuse me, sir. Agpakada kon kada kayo. Awagan nak ni Adelpa. Hello, Adelpa.
Madam mga agsasarita kami kini Sir Amir. Nagpakaadakon kin kwa na. Anya din nagsaritaan nyo kini Daddy? Maipanggap kada kayo kini Lisbeth. Ha? Nasaysayat nga agkita ta. Sukunan ka iti pagtabtrabaho am inton malang. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Saan ang nakapunbok ti numero nga umawawag kanyak? Sino nga tada ito eh? Kanan niya ti ibagana kanyak. Hello? Juan? Siya ngagpaiso ni Benji. Sino kayo kadi? Ay, Mamdang. Si Kagayam. Pasensya kayon. Tadyak nalasin na dagos ti boses yo. Nakita yo iti call register ti cellphone ni Madam Margot. Ang nagsaritaan mi. Anya? Ni Sir kumati kasarita yo? Sige Mamdang. Ibagak to ken kwa na. Juan. Kan padasan nyo manan nga awagan. Sige nga Rod. Kastapay. Bye. Na ospital ka no ni Madam Margot. Ay, aday bagakan ka, Victoria. Nakal ti may tulong mo kin Adelfa. Tapno maminggan. Isa na panagkinawatan da kin ni Lisbeth. Gapukin ni Honesto. Kasaritam ni Amer. Nubabalin. Saan kun akayat akasarita ni Amira? Abay, alikli ka makasarita ni Amer. Anak yun ni Adelfa. Weno kabuteng mo akasanga. Gaputan na talimang di panangipatag mo iti puso. Pangaasip, tatang. Saan yun nga ulitan nga ipagkatay ta kanyak? Kurak ni Amira. San na kuma akaguray di dito yung ibagak Victoria. Noeng pa ka mo kumakin ni Amir day, ngagdadagsin ka. Abangan no, ingkasar na ka kuma. Saan yun nga ipalagip kanyak dayta, tatang? Isinalaangan ni Adelfa day chay nga Honesto. Dayta tinagsaritaan mi kini Sir Amir. Adelfa, injayaan na kitidak kalagatad. Tapno lipatan kan. At ibawing ko terik na kini Lisbeth. Anya? Saan ko kumakayat nga ibagakin ka dayto eh? Gaputan na sakit para kin ka. Agparparang anapat-patag ni Lisbeth kini Sir Amir. Idintong agpada kayong anak na. Juan Honesto, nasakit. Pampanunutan na ti pagragsakan ni Lisbeth. Kasanuhak mat. Baybay anak ang masaksakitan. Kasaritam ni Sir Amir, Adelfa. Panawanan nga ilaban mo ti kalintagang. Italaing ang mautom ko abito ti naramid ko. Agparparang ani Lisbeth ti kang kanunungak. Lumaibaga ni Honesto kini Adelfa tinagsalitaan mi. Masakitan lakit di. Apay nga gininom kayo, Dad? Nakasarita yung ka din ni Honesto? Wen, kinasarita kita Lisbeth. Kat? Ay, Apay nga sinahi kayo? Sana mabalinda ito'y, Dad. No ayaten nak ni Honesto. Kabalak, tagbaliw. agsarita ta na saya at inton madamdam. Sumbatak lang dahil umawawag kanya. Hello? Anya? Ni Margot at dahil ti hospital. Nakaaron ti sakit na. Ket amangan no saan nan amalasat pa'y. Sige, pumay kami dita. Bye. Nasakit tinagam ko kini Daddy. Injayana ni Honesto iti dakkel agatad. Tapno sinak ni Honesto. Iti kasta. Ni Lisbeth ti ayatan na. Mawata ti marikrek na Madelfa. Anak nakmat ni Daddy. Apay nga adda kanunungan na ni Lisbeth. Saan na kadi maawatan asyak ti ayatan ni Honesto. Kat saan mabalin nga ayatan ni Lisbeth ni Honesto. No, datuma.
narigat ti kasasad ni Amir. Mabalay na kayat na kayo. Pagustuhan na doa. Ni Daddy ka titi kanunungan niyo, amang. Kasano ko maakayat na kami apagustuhan adwa? Saan ko akan kanunungan ni Amir? Ting-ting-itingag lang ti sitwasyon. Kaya rigan na ti may pipit, ti tinagbatan, ti duwadadak kalabato. Kanayon langan nga agpagpakumbaba amang. Panawan matan nga ilaban ko ti kalintagak. Anya ti kayat mo asawa ni ti dayta? Nunas kan atuntunak ti kalintagak kadagiti sanikwa ni Daddy. Aramidag. Anya? Anak na kami adwa ni Daddy. Manipot pa iti. Mas asya na kon kini Lisbeth. Ngam kun tawayan na ti panagkapsat ni. Tapno maagaw na ni Onesto kanyak. Banag adyak ipalubas. No, dayta, di mapanunot mo ana saya at Adelva. Sige, nga mamanganusan kayo ang makapagtunos kini Lisbeth. Makaamuditan. Amok as anak ang matulungan ni Mamang. Iso asya kon ti agtignay. Nalipatak gayang nga imbaga kada kayo. Ngay mawag kanyak ni Dang, sir. Adda ka no iti ospital ni Madam Margot. Nalpas kami na nagsarita ken ni Dang. Sana nagbidto ta binayadak amang sipot kadagiti amin agaraw ni Margot Benki. At relasyon da iti dayjay a Dominic. Anya? Mabalik na silahis ni Dominic. Ni Dominic lagid di tinakaalaan ni Margot. Iti sakit na. HIV positive ni Margot. Kat sigon iti doktor, delikadon ti kasasad na. Kunan ni Dang amarigatan kanupayan nga agsao. Kaasimot ni Madam Margot, sir. Jak pagarupon nga adda kas taas sakit na. Basol na matlang. Ngam uray nuli ni putan nagbenji. Masyanak matlang kan ko ana. Kahit ko makita. Ngam kasano? Kat nagado aparikot asang sangwag. Kunak na pagsaritaan tayo ti panakisarita yo kini Onesto. Nangagmumat ti nagsalitaan mi kinidang maipapan kini Margot Elizabeth. Ang mga nagpampambar kayo lang manen. Napatpatig samot ni Adelfa kada kayo. Dangag ko tinagsarita nyo kini Adelfa, tatang. Sana nga umanugot at tuntunan ni Adelfa, ti panakatagikwa na kadagiti sanikwa ni Amir. Ay, mawatam ko matipanggap na Adelfa. Sana kayat ti mayrurumanan. No apay asaan na akayat ti makisina kini Onesto. Nagbiyaga ngawan lalaki ti biyag ko. Kalpasan ti panangluko ni Amir kanyak. Ay, dahita din nagdumaan niyo kina Adelfa. Amo na nga ilaban, ti kalindagan na. Tatang. Saan ko kayat na sa irin tiriknam? Ngamawatam ko man ni Adelfa. Agsabali kami iti sitwasyon kini Adelfa. Hangam, tapno saan nyo ako naan nga awan bibiyang ko kini Adelfa. Siya ti makisarita kini Amir. Ay, nasayaat. No kaya't mo madla nga kasarita. Para kini Adelfa, tatang. Aglap-lapusan ni Lisbeth. No, mabalin ko malang. Makapagkinaawatan da. Narigat ang mapasamak dayta. Tadakkel ti problema iti ugkali ni Lisbeth. Mapuwi si taklawan ay kini Daddy. Kasla sa anak ni Taltalag. Di na ibagaan ni Adelfa ti kanunungan na. Sana mapalin. Kaya't ko ti agpagungkad no kastilaan. Awan mang ipatpatag kanyak. Nada ko man ni Mami ti denag. Yang kagurat ni Mami. Gaboy ti panakisina na kini Daddy. Sa ita, kaya't nakalaan ni di Amerika. Kaya't ko ti mapan ni di Amerika. No kaduwak ni Onesto. Ni Victoria ti sumungad. Amangan lumadlaw ni Lisbeth idadating na kat anya pa ti mapasabag.
kalpasan day di panakisarita kini Lisbeth. Tsak kuman umadak di timansyon mo. Nga masapol ang makasarita ka, Amira. Agyamanak no kaya't nakakasarita. Agsarita ta, ngam saan ang may panggap ka na ta, Amira. Saan ana inkalintagan ti tratom kada Adelfa ken Lisbeth. Nalawag akan kanunungam ti anak mo. Anak ko idadwa. Juan, anak mo idadwa. Ammom ani Adelfa ti ay ayatan ni Onesto. Ngam apay nga idel-del mo ni Lisbeth ken Juana. Numawatam na kumati sitwasyon ko, Victoria. Nalakalaang ti aramidem, Amir. Saan ka makibiyang? Gaputa urayan niya ti mapaspasamak. Saan tayon ama pagsina da Adelfa kan Onesto? Saan mo abirbirngasan ni Victoria? Rumbang adayawam. Gaputa kasla mamang mumaten. Gaputa agkapsat kayo kini Adelfa. Saan ko ang maawat ang kapsat ni Adelfa? Palaksid nung manugot iti kayat ko mapasamak. Kasanon no ni Onesto ti saan ang mga yatken ka, Lisbeth? Anya, iparupayo kanya ka ni Adelfa laan ti maikari nga ayatan ni Honesto. No kayat mo nga ibawing ni Onesto ti imatang naken ka. Masapol ang maipanaknak mo ang maikari kang ayatan. Agparang ka, Lisbeth, dagam di maga. Imawag manan ni Dang. Kitaak ni Margot. Anya, tapna niya pilaan. Napatmatag ni parikot ko Dang. Nadakas man ti mapasamakan ko nga. Gunggunana. Imawag manan ni Dang kanyak. Nakasarita na kanon ni Margot nga mapagbitlaeng. Mahigatan kanon. Kasapsapulan na. Daddy, awagan na. May panggap nga tayo ti panakisarita ni Mamang Kankwana ti ibagana kanya. Hello? Adelfa, denggam di bagag. Manipod din ton bigat ag suplika ni ti trabaho may opisina. Daddy? Mabutan ka kaditin ni Lisbeth. Agbata kayo iti karbangan. Gaputa anak kayo adwa. May sapay. Napatag na ito nga ibagagkan ka, Adelfa. Awanan ti panawan ko ang makisarita kini Onesto. Taapay, Daddy. Masapor nga gawid ako di Manila. Kitaag ni Margot iti ospital. Nga magsupliak matlaan. Apay, anya tinapasamak kini Ma'am Margot. Sige, Adelfa, kat na agap apuraag. Saan ang asinumbatan ni Daddy ti salutsot ko? Nasayat mo't no pumanaw pa ilang ni Daddy. Agalwan dagi diyang agin akanyak. Riripo ka kita. Amok, asaan na ka matulungan ni Dad. Katday jay mat nga Onesto. Kagurag, abaya di nakikan ni Tigundaway. Maragsa ka na klaunay, tapi nagsubli na ka ni Sir Amir ngagtrabaho di opisina. Podno ti kunana, adda karbangam iti opisina. Saan abasol ni Daddy? No ape saan na panabigbig nga anak na. Ti basol na lang. Katgapoy ti kinaado ti babae ti biyak na. Wan gayam, sika ka no pa'y lang ti makamoy di opisina. Ha? Taapay ka no? Agsubli di Manila itangal daw ni Daddy. Mapan na kanu kita ni Tita Margot iti ospital. Awan kanun panawan na makisarita kan ka. Nagkilaman ni Margot, Benji. Talaga marigatan ng ngagsaw. Nakakaasiti lang ni Madam Margot, sir. Nagkutungan. Kinalos siya. Wen, dago sa nagkapsot ni Margot. Gapo iti sakit ni Dominic, anayakar kan na. Naiturod na kayo aliniputan, sir? Makapungtutak iti daytangay naramid na. Mapampanunot ko, Benji, na ito'y siguro ti dosak. Sir? Nautob ko nagiti bindot ko. Naglablabasak. Nang runa, tasaan ang makikinaawatan ni Lisbeth ken Adelfa. Gapo iti nalaos a panagayat nakin ni Onesto.
Manipod di tangal daw. Nagsublin ni Adelfa iti trabaho na yung opisina. Rumbang laang tatang. Adda karbangan ni Adelfa, kadagiti sa ni Juan ni Amir. Di pambanunod naglaang, numamuan ni Lisbeth, katriribugan na yung opisina. Day tati saan na nga aramitan tatang. Tadyak ipalubos nga iruruman na ti anak ko. Kaslay ti sagot ti balay ti nagsardingan tilugan. Amagano ni Vener day Giant tatang. Siya kundi mapan magilukat itiri daw. Elizabeth. Anya ti iba ka day ta babae. Mabalin nagsarita ta si ka babae. Bastos ka. Laglagi pam. Sa nga ili ka lang. Apay asong batan na kiti ginubsang. No kasano ti panang tratong kanyak. Kasta mo ti trato kan ka. Kaputa saan ka amay karingag. Bali na may kaduang inak. No kasta ti kinagubsang ti panang kisaritam kanyak. Sige. Dumanon ka. No nyaman ti kayat mo nga ipagkakanyak. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsalan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Unang nga tajak among ngay may kadya mansyon. Anyat ginagaran. Tuntunom ka diti kalintigan ni Adelfa kadagiti sa nikwa ni Daddy? Iti ka ano man? Saan kunto abigbigan na kabsat ni Adelfa? Ngamno manugot ni Adelfa iti kondisyon mo nga ipabusoy dakan ka ni Onesto kat maaklon mo akabsat. Saan ka di? Abom, tsak kuman kaya ti umadak iti mansyon. Agam napilitan na. Ngamiti pa nang ijaya ni Amerke ni Onesto iti dakkel agatan. Tapno adaywan ni Adelfa ni Onesto. Kat sikan ti aklunan na. Daytan ti kagkurak. Gaputa dayta ti kiniddaw ko kini Daddy. Banag asaan arumbang, Lisbeth. Agpada kayong anak ni Amir. Kat masapol nga awan ti kanunungan na. Kat no ibingayan ni Amir ni Adelfa kadagiti sa dikwana. Awanan ti gapo na adyayaan na itidakilagatan ni Onesto. Saan amabalin? Apay nga asaan mo amaklon. Nga urayan niya ti aramidam, Lisbeth. Saan nakaamaayat ni Onesto. Pabainan nak ka di? Amo ka masakitan ka, Lisbeth. Agkabsat kayo kini Adelfa. Ngam agduma ti ukaliyo. Gaputa saan kami nga pada iti ina? Iparparupam ka di kanyak? Asaan anasaya ti panang padakkel kanyak ni Mami? Akwag nga do ti nagkamtuda kini Adelfa. Ta saan adimakal iti dandag. Ngam saan abinaypayan ni tatang. Mingbingam tilangami ti sarming, Lisbeth. At na pagkakaingasan nyo kini Adelfa. Anya pa ti sumaruno nga ibagkam kanyak? Sana danas kan nga ibalikas ko. Gaputan adalang abasa irtiriknam. Sikat ti makaamiris no apay asaan nakaamaayat ni Onesto. Sana mabali na din akmayat ni Onesto. Saan ko maaklon? Gurak na dyan bakit Victoria nang ibaga kanyak kadagajay. Kaya't nalang nagamgaman ti kinabaknang ni Daddy. Yung saan ko ngay palubos. Sana mabalin! Masapula siyang tiyayatan ni Onesto! Apay, Jack. Anya, agpagpagungkan ni Lisbeth. Apay ngamin. Dapan kayo iti balay da Victoria. Baybayan nyo latam ni Lisbeth. Oray, tagawid kami kini Benji. Maawanan. Saan na maagasan ti sakit ni Margot. Sige, bye. Awagak ni Adelfa. Saan kumaan nagpagungkan ni Lisbeth? No saan at inutupan ni Victoria? Daddy? Adelfa, kawawag kanyak ni Jack. Madama manan nga agpagbagungkan ni Lisbeth. Anya?
yak amuno anya tinagsaritaan da ken Victoria. Napan ni Lisbeth iji balay, Daddy. Amok ti marikrit na Madelfa. Nga maawatam kumamet, tirit na ni Lisbeth. Agkabsat kayo. Nakalkaldahan lang nga panunutan amay may sa alalaki ti inayat yo. No kasano ti panangipateg mo kini Onesto. Ad dapay ti panangipateg ni Lisbeth ken kuana. Wan amang, gapoy ti panakisinungbat ni mamang kin ni Lisbeth idi may dito'y balay. Nagpagunggan ka no? Ay, anya mo tinday akabsat mo iti ama. No dadi na magusto nagpagunggan. Kababain day tan amang. Kasta ka noonay apong tot na, dinadamag na ang nagdiborsyo da dadi kan mami na. Saan na nga siya? Mabaliwan day ta nga ugali na. Nalapit. Saan na nagustuhan ti papan ni mamang iji mansyon? Kat tinuntun na ti kalentagak kadagiti sa nikwa ni daddy. Nasakit tinagam ni mamam. Iti panangijayan ni Amer kini Onesto tapno libatan na ka. Di kahit na asawan, awan kumat di kanunungan na kada kayong anak na. Amang, masapul ka di atuntunan ni mamang? Di pan nakipagtagikwak kadagiti sa nikwa? Saan ko akali kagumanday ta? Talaga, anaimbag di pa nagpuspusum mapo. Talaga ngay malaka kanya. Agraman kinapintas mo tagwapo. Ay, wan. Saan ka anagom iti sa nikwa? Ngam ti kayat ni mamang mo. Tapno saan ka na may ruruman ba? Kasla kumarkaro dagiti mapaspasama ka, amang. Saan kami ang makapagkinaawatan kini Lisbeth? Gapukin ni Onesto. Oh, apay nagsinay ka, Onesto? Anya ti pakariribukam? Adelpa, mapampanunot ko. Basol ko ti amin. Agbababawi ka din, no apay nga inayat na. Aga po iti relasyon ta. Saan kami ang makapagkinaawatan kini Lisbeth? Amok at tinakapilitan ni Nana Victoria anang ipudno kini Sir Amir nga anak daka. Tapno maminggan ni Lisbeth. Ngum ad-ad dapay anang gundaway ni Lisbeth. Sapay napansin na langad ni mamang ni daddy. Gapo iti panangidjaya na kan kay iti gatat. Maawatak ni mamang mo. Kaya't na nga awan kanunungan ni Sir Amir. Ngum saan ang maawatan ni Lisbeth teta. Siyak timang risot iti daytoy. Kasaritak ni Lisbeth. Kas nagtagtagain na baklaeng Onesto. Ngampod no kasangsang ka. Itaman laangan ngay may kaditi mansyon. Neran apay nga awan ni dad. Gaputanas kan ngagsarita ta. May papanitian niya. Nagpulong ka di da Adelfa? Kan Nana Victoria kan ka? Amok akaguranak ni Sir Amir iti daytoy. Apan nakisaritakin ka. Amok amasaktan ka. Ngum apay asaan mo pa'y laang nga aklunan ti kinapod mo. Anya akit na po no? Ani Adelfa laang? Di ka ba alam ayat ha? Lisbeth. Saan ka di akas na ti kayat mo asawan? Onesto? Ladingitak. Malunag tiriknak. Ngum saan nga umdas ti panangaaksikin ka. Pumanaw kan! Pumanaw kan! Nangagmatimbagak! Pumanaw kan! Pungpung tutanak day ta Lisbeth. Talaga asaan ka no amaming ka? Nalpasan na kinasaridam. Baybay am kumaidan, Victoria. Tatang, saan amabalin? Saan ka mabutang kini Amir? Denggan na. Nagkare ni Onesto. Ama mo na makisarita kini Lisbeth. Riribuklat na ti kayat na day chay a babae. Tuapay ngamin asan nga manugot ni Adelphi ti kayat ko ang mapasamak. Saan nakabala nalipatan ni Onesto? Oray ta nagkari. Nga isunton ti makamo amang risot iti problem. Kalpasan nga niyawag ni Jack ka nagpagunggan ka.
Nagawid kami adagos ka ni Benji. Talagamat asa anak nga agbayag dyan Manila. Ta nagpakita aklaan ka ni Margot. Kagurak ti bagik. Kasasahanan na siya ni Lisbeth, Dad. Saan ka naruang magsangsangit? No kaano nga gayatak? Yak kayat ang masaksaktan ka, Lisbeth. Patpatkan ka unay, anak ko. Apay ani pa lang amin honesto, Dad. Nagkabala na lipatan. Kat kinasakit, kapsat ko gayam ni Adelfa ngay ayatan ni Olesto. Nagkasaksakit, Dad. Nagsakit. Wan, baysa ka nga ama, Amir. Ngamdi mo ammo, anaruk-rukup tirik na timay sa apapay. Nasaksakit iti biyang ko amay sa ngay na. Tsak kayat amay rurubad ti anak ko. At adapay adyak kayat ama sakitan. Anya nga ron, ti kayat mo nga aramidak, Victoria. Saan ka makibiyang? Numakibalat ka. Rumbang nga ipaawat mo iti puso kan panunot ni Lisbeth. Asaan amabalin nga ayatan ni Honesto. Nutaduma. Babalawan ka, Victoria. Anya? Noy magam kumaiding ang dadagsen ka. Kat inkasar ka. Saan kumaadimtang ni Lori Bell iti biyag ko. Kat saan kumaana itao ni Lisbeth. Talaga nga awanan ka iti bain. Tinungpanak. Hindi ko mapayla ang atong patungpaan ka. Aging ka iti maderder ti rupam, Amira. Ipapasol mo kanya iti saan mo apan nakapnag iti may sa babae. Juan, papusuyan ka amang idaldalkin ni Lisbeth. Tapno iso ti ayatan ni Honesto. Ngam iyatayok ni Adelfa kan ka. Anya? Ipakakin ni Adelfa. Asaan nakaapigpigan nga ama. Kagurakin ilunod na ka. Timakal ni Adelfa asaan na akinasapulan ti pamatag iti maysa nga ama. Aglalo iti kaskan ka apag imlaan tinapatag. Kalpasan ni may nakinasarita ni Honesto. Si kamot ti sumaro na akasaritak. Pagtutulagan da ka di ha? Lisbeth, kaya't ko kumaagibusan tanti saan ta pa nagkinaawatan. Nabayag launay ti panang paspasakit mo kanya. Sikatin ang pasakit kanya, Adelfa. Manipod pa iti damo pa nagkita ta. Numalagip mo pa Kinagawaran ako, Lisbeth. Tsak maawatan mo apay si dagtiriknakan ka. Kayam, agkapsat ka. Kaya't mo ka di ngay baga, akinagura ka, kaputa mabutingan, ama kinagaw kay tisaniko ni Dad. Ni Honesto, di kapatgan kanya, ngay nagaw mo. Tsaka mo nga agayat kamat kini Honesto, Lisbeth. Idagparik na ka kini Honesto. Nabayagan nga agayan ayat kami. Kat! Apay asan mo baka kanya kadagos? Gaputa mo kakagura na. Saan ka nagbindot iti dayta? Iso asaan ka maawat akabsat. Pulos! Isa pumanaw kan. Pangasim. Ulitak manan. Gibusan ta kuman tigurang gurata. Agibus laang tigurang gurata. Numay sa timapukaw kadata. Lisbeth. Anya di kaya't masawa ni tidayta. Wan! Masapul nga da mapukaw amay sa kadata, Adelfa. Wan nagpadata matay. Tapno awan ti mairanod ken ni Honesto. Tapno marikta ni Honesto ti saam. Kakurak ti pa nagsangit ko akastoy ngem jak malapdan. Saan ko nakabalan ng eptura da ito ya marikrik na. Italama pa dasak ti kastoy. Ngem, amok. Uray nga tagparinto mga kitisango ni Honesto. Uray nga tagluwa kitintara. Saan nagamaayat? Anyang tulangan ti sawan na kitigagayem ko. Siyak, amay ito amin ang kayat ko. Agmauyong, iti lalaki adi namat kamaalan nga ayatan. Nasisayat, namatayak langan. Tapno saan ako na makarik na iti saan.
Matayag langan! Nasa amlaw na'y Onesto. Nagdagsan ti barukong ko amang pampanunot. Agagora nagtikabsat ko. Katiti ka ano man, saan nakamaawat. Sikati ka po na. Amo ka nasakitan ni Lisbeth. Kadagiti imbagakin ko na, Adelpa. Kaya't kontiro mo pa. Tiyakot ka ba ilan pa'y? Sana bali na siya ti masakitan. Anya ti kayat mo asawan iti dayta? Saan ka diya nagkarin ni Lisbeth ken ka? Agkapangilan na ti agbaliw. Adelpa. Saan mo kumakid dawan nga aglinipat talangan? At dapay adi mo kabailan nga ayatan ni Lisbeth. Kasta ka di. Aglinipatan. Kasaritak manan ni Lisbeth. Nga umanugot at asumurot kin ni mami na. Kat sumurot akmat kin ni mamang ija Australia. Adelpa. Nasaysayahat lang nga na mapukaw kami aduhay ti biyag mo. Paglunitan to ti panawan. Ti sugat kadagiti puso tayo. Lisbeth! Lukatam ko matiri daw iti kwartom. Sir, sana sumungbat ni Lisbeth. Apay nga ta. Itay kanupay lang nga nakapopok ni Lisbeth iti kwarton. Ay kastauna yun ti panagkabak-kabak. Awan ka di ti tulbak yu iti kwarto na, sir? Diyak masarakan ti duplicate ko. Benji, kabaalam ka di adadaalan ti ridaw ti kwarton ni Lisbeth. Sige, sir. Padasa ka kugtaran, sir. Sige. Sana bali ang madadaal ti ridaw iti kwarton ni Lisbeth. Sige, sir. Lisbeth! Lisbeth! Ni Lisbeth, naidasay! Anya na ito eh? Dara! Saan? Dara? Adda Dara? Lisbeth! Adda Dara iti akin kanigid apong-apungwan ni Lisbeth, sir. Sinugat na lakit diti pagbagina. Apay ngay naramid mo da ito eh. Sir, umang-angas pa ang ni Lisbeth. Sakro yung ni Lisbeth, Benji. Sapay kumata maalaw pa ti doktor ti biyag ti anak ko. Kaya't amatay ti anak ko. Sige. Manangasi ti Diyos, sir. Agtinulong ta. Sige, sir. Lisbeth, daknam namaan na may turad mo akit talon ti biyag mo. Saan kumarumbang ngay naramid mo ti kastoy? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Diyos ko, si papakumbaba ak ngagparintom ang iti matang mo. Ipaay mo ti panangasim. Saan abali ang mapukaw ko amin asanig ko ak. Nulakit agbiag ni Lisbeth. Ispalin niyo kumati anak ko. Diyak kabala na mapukaw ko tiin inaudi nga anak ko. Pagkawanandak ko Diyos ko. Amok nga ado ti babak ko iti padak atao. Nangruna ka dagiti babae ang nagbalin apaset ti biyag ko. Dinadaal ko ti dayaw da. Nakasagana aki ti anyaman akatukad dagiti basol ko. Ngam saan ka di ati biyag ni Lisbeth? Saan ko mga iso ti agbayad kadagiti basol ko? Diyos ko. Anya ti ko ng Benji. Nagpakamatay ni Lisbeth, babaan iti panangsugat na iti bagina. Umang-angas pa ilaan ni Lisbeth itay maidanon mi dito ospital, Onesto. Nung matanagan launay ni Sir Amir. Onesto.
Itay lang ang nakita ang nagsangit ni Sir Amir. Apay nga inaramid da ito ni Lisbeth. Panagkunag, saan ang maklon ni Lisbeth? Asan nga iso ti inayat mo? Patpat gan na kalaunay. Kaya't naksamat akong sinsyaan, Benji. Honesto, saan na kasta ti kayat ko asawan? Siya kung timapan mangipakaamo kini Adelpa. Tinapasamak kini Lisbeth. Saan? Diyak kaya tamatay ti kapsat ko. Basol ko dahito yung honesto. Noong pabusoy ka kumalangan kin ni Lisbeth at nagragsak. Sana ba na siyang tinasakitan? Kan nagsakripisyo. Saan mo arumbang apabasulong ti bagim, Adelpa? Desisyon ni Lisbeth dayta. Saan ka kadiya makonsensya tinapasamak kin ni Lisbeth? Pangasim. Saan nakakonsensyaan? Imbis ababalawon na. Ikararagam ni Lisbeth. Barang maispalpailaan. Kaya't ko makita ti kapsat ko. Kuyo ka na kiti ospital. Adelpa. Mabuta nga ka makisango kini dati. No saan nakakayat ang kuyugan. Awag manong Viner. Diyos ko. Ispalan niyo ko man ni Lisbeth. Patpat ka kunay ti kapsat ko. Lisbeth, Agaring ka kuman. Sana kami apampanahon kini dati. Lumaban ka, kapsat ko. Ikarik, agpabusuya ko tap na agragsak ka. Alo ko yak honesto, tap no surusuruan na kangayatan. Delfa, kabailam nga aramid dayta. Awan tisan kong aramitan dati. Sana bali na masakit anak. Ang sakripisyo ang para kay ni Lisbeth. No, hindi kumapailaang inaramid mo tikas. Saan kumaan na panunot ni Lisbeth ang katilitibyak na? Dati, pabasulan na katiti na pasama kay ni Lisbeth. Pakawanan na kuma, Adelfa. Maguguran to'y puso. Diyak kabailan ang mapukaw ko ni Lisbeth. Agranag tayo si Papasnak. Sige dati, panawan kayo pailang. Mapanak ang kararag iti tiyapa. Mabitain. Ape asaan kayo ang nagkuyog ka ni Honesto? Mabuti nga makisango kanya. Ano makonsensya iti napasamak ni Lisbeth. Ladingitak tinapasamak ni Lisbeth. Diyak kaya takastoy ti pagtungpalan dagiti mapasamak. Ay ayatin nakalaunay ni Lisbeth Honesto. Nangin ado ang nakisarita kada kayo ken ni Adelfa. Sir. Diyak namnamaan akabaalan nga aramidan ni Lisbeth akat talang tibiyak na. Nalabit ang nagbain iti panangkat katawan to dagiti gagayam na iti Manila. Amok ni Lisbeth. Kakaiso na nga agayat, napaay-pay. Nasakit unay dahi taba nagkankwa na. Sapay ko mata maispalmat lang ni Lisbeth, sir. Baliwan minto ti agsarita kina Adelpa. Noan niya tinasaya at ng aramidan tayo. Kasya nyo ni Lisbeth. Nasaksakit itibiyang na dahi ta. Kanamangan no saan nyo akabaalan ti aglinipat kini Adelpa. Tublian kayo tapno liputan nyo ti anak ko. Sir. Anak ko ida ka na Adelpa. Saan mo nga iparupa kanyak dahi ta? No si ti ama, anya ti aramidan, tapno agpada apapagustuhan dagiti anak. Saan ko napuutan ti sasangpot ni Adelfa idirabi itatang? Wano, imyan ka dito ospital idirabi. Imyan lakit de. Taging kay takrisan paya simbang pat. Di matlas bang butan. Tapno magdamag da kumano na ispalmat lang tibiyag ni Lisbeth. Nakapsot mo't gayam tinakam na day siya babae. No dakas tigasat na. At nagawan kong taway na nga ayatan ni Honesto.
Kasi Kaya't ko makasarita ni Adelfa, tatang. Idi ko mapaylaang nga agpapusoy. Kinabaulak alinipat ni Amir. Kabaulan na matay ta. Aglalo no saan nantun ang makikita pa Talaga ka, Dre? Ayadayom ni Adelfa? Pagimbagan ni Adelfa daytoy, tatang. Saan aga po takayat ko ngayadayo kini Amir. Makasarak to iti nasaysaya at ngam ni Onesto. Agpagpakaasyak manan kada kayo, Diyos ko. Ispalan niyo kumahan ni Lisbeth. Kas inkarig kada kayo. Aramidag amin akabaalak ang mga ator kadagiti nagbindotak. Yakon may subli ti dayo dagiti babae ang nagbalin apasat iti biyag ko. Ngem iti sabali apamuspusan. Agbali na kapilantropo akas ka ni Mr. De Los Reyes. Agpatakdarak pa iti adu negosyo apagserkan dagiti awan trabaho na. Kanarigat ti panagbiag na. Sir, kasla nakita ka naggaraw ti ramay ni Lisbeth. Naggarungag pa iso ti ramay na. O Diyos ko. Agyaman at taimpangag yun dagiti araraw ko. Ay pagkayo unay, o Diyos. Naggaraw dagiti kurimatmat ni Lisbeth, sir. Inot nga aggaraw dagiti kalub ti matana. Lisbeth, anak ko. Lisbeth? Agyaman at launay. Sadi na tiyayan ko. Ada ka dito'y ospital. Kanya kinakasama kanya. Ginandat mo tinagpakamatay. Natayak lang ko, ma. Saan ka kumangag sa iti kasta, Lisbeth? Ma. Saan ka nagsangit? Matayak lang ko, ma. Saan ka nagsangit? Pangasim, anak ko. Nakatanggaya ganti init. Saan ta kadipay, apumanaw dito'y igid ti baybay. Sigsiganda kalao na yan, ti pamilyam. Kas na mapupukaw ko ti panunod ko, Onesto. Diyak magawidan tilwa ka makalagip ti mo na panangkita mi kini Lisbeth. Kagurog ko lang. Ininto na kas asi nagtirignakan ko na. Kita am laang tigasat. Agkabsat kayo gayam. No maispal ni Lisbeth. Mabalin aday to yan ti maudi apa nagkita ta. Adelfa? Nasakit. Masapon nga agsakripisyo ha. Sumurot ang kinimamang ija Australia. Iti pa naglapas na gititawan. Masursurot ang tumat na ang taglindipan. Pampanunutak laangan, Adelfa. Kasla magsatan ti panagagas ko. Nasama ba nagpagkata? Onesto. Lumabalin na kumasumartangan ka agpitik ti puso. Ni Benji. Umawawag. Hello. Ha? Naispalan ni Lisbeth. Agyaman aklaunay, Benji. Onesto. Napintas launay adamag, Adelfa. Naispalan ni Lisbeth. Ngam. Kaipapanan na matdaytan. Di pa nagpinakadata. Onesto. Manipot at anakam ko. Sinangsangit akong tisaam iti kaawan amang ipatpatag kanyak. Apay na naipaskayak pailaan. No naipaidamat na ang tipamatag kanyak. Timtang ni Onesto iti biyag ko. Nga mabukaw ko matlag. Tagasapulan nga agsakripisyo hak. Para iti panakaispal ti may sabi hak. Ang panagarik na kiti bakik. Kaya rigak ti marunrunot.
Namamalin la kumasumardagan nga agpitik ti puso. Tapno tsak marik nati sa Oray kay papanan. Anong na ang tikararwag? Itinagkay sa amiyag. Sinarong karanda ka da Adelfa kan honesto. Hindi ka itartaray mo dito ospital. Ang mga nunamuan dan ti panakaispal mo. Sarong karanda ka lakit di. Anda kayat ko, kidawon ka da kayo, Dad. Kabayatan ti kandak dito ospital. Diyak kayat nga damang sarong karkanyak dito eh. Uray asino. Lisbeth, Makisarita tulaan ka da kwada ka na listo. Itong napigsa akon. sige. Luday ta ti kayat mo. Kan na makapigsa ak. Kabalaklakit dito ang biyahe. Agsuli ako ni di Manila. Ag naadak tumatan ni ti mansion mi kini Mami Loribel. Adda ko makayat ko adamagan. May papan ka ni Victoria. Apay, kayat yung kadi nga ibilang ko nga ina. Adda ka di plano yo, amang sublikan ko na. Si bibiyag pailaan ni Margot. Ngayam nakaroon ti sakit na. Amangan no saan nan amalasat pa'y, Lisbeth. Amir, kumusta ni Lisbeth? Kahit ko kumasarungkaran dito ospital. Addakin daw ni Lisbeth kanyak. Kinakayat nga adamang sarungkar kan kwa na kabayatan ti kaanda na dito ospital. Kasta ka di? Sayang, nakasukat akon. Ang nuday tati kayat na awan mabaling ko. Ada ka di pa sa bali nga ibagam. Baliwan tanto ti agsarita, Victoria. Sige nga Rodan. Bye. Kadya ko nagtuloy iti ospital, tatang. Sapay, nakasukatak mat nga Rodan. Ay, kapal. Sana kayat ni Lisbeth nga damang sarungkar kan kuana. Mabain nga ta, itinapasamak kan kuana. Itatan na ispalan. Patuluyam di panggap mo ang mangyadayo kini Adelfa. Kasaritak tupay ni Adelfa. Gamasapol nga umanugot. Iyadayo kini Amer. Idinto ang mabaling nyo mo tagsarita kini Amer. No pampanunutin nyo nga agsinublian kami pa'y kini Amir. Sana na mapasamak na itatatang. Tawan apulusan ti panagayat ko kan kuana. Diyak ano, no asino tinakaman nyo iti dayta, Mami. Napigsa akon. Ngamadak pa ilang iti ospital. Amuyong agpapaimbagak. Sa dayta ti bagayo kanyak. Kasaritak to ni Daddy. Yung pangaasi o. Sandak pa ilang awagan. Kunak no sana na maulit dito ay panagkita ta, Adelfa. Kabayatan niya at papaimbag ni Lisbeth ito ospital. Kaya't kung agtulag ta na imbag. Naskan ka di ang mapasamak dito ay. Nalpasan na nagsarita kami kini Mamang. Imanugot ako. Kaslasaan ko akabalan, Adelfa. Kaarig na akinid daw mumutan ti ipapatay ko. Iti panaglinipat ta. Saan lang asik ti masaksakitan, Honesto? Agyaw mo nag-itimpay mo kanya ka panagayat. Malipatan ka man. Agtalinaad anak katalimang ka dito'y puso. Adelfa. Mabalin ka di. Nga arakupan ka iting ode akong taway. Honesto. Ay ayatan ka na unay. Sigurado ka kadi iti dayta pangadeng mo, Lisbeth. Saan kuma? Dad, ipatpatay kayo unay. Kasla mabalot ti dila kang ang ibalikas iti dayto pangadeng ko.
Saan ka di na mabaliwan? Kasanon dagiti sa nikuwag. Agmay-may sa ka nga anak ko. Saan? Dua kami kin manang Adelfa nga anak yo. Iti pa nagsulik. Nalaganton ti puso ka mangawat ka ni Adelfa. Akas kapsat ko. Diyak impalubos sa sarungkaran dakit ospital, Adelfa. Honesto. Inangay ko pa iti pigsak. Aglalo'y dinawagan nakmanin ni Mami. Maragsakan na tagsarsarita kayon kini Mami. No aklonam ni Mama nga ina. Ibilang ko mata Mami ni Mami. Maragsakan na Adelfa. Adan to panahon na pa nagsasangot tayo. Katno ka ano mapasamak na ita. Panahon ti mangibaga. Lisbeth, nagtulag kami kini Adelfa. Anyat nagtulagan nyo. Agsina kayo kadi. Tapno ibawin mo, ti panagayat mo kanyak. Manong, honesto. Amog, saan na mapasamak day ha? Kadyak kaya takasyanak. At dalan ang masakitanak takakaasyak tulangan. Ti bukod ko abagi. Agyaman nak iti kinasayat mo kanyak, manong honesto. Ado ti anos mo kanyak. Inayat ka. Impatid ka. No, kasta, amok. Dumteng to ti panawan na malikpatan kamitlaan. No saan kanton ang makita pa'y. Anya ti kayat mo asawan, Lisbeth. No kumatkayat ko ti masurot. Matayak la kuman. Ngem amok, asaan na rumbang dayt So, saklangan ti sakripisyo. Inawat ko ti Jaya ni Mami ang makidanaag kan ko na di Amerika. Jaya nga tunay ko ti panagadan ko. Ispe, naikari ka di nga ginadayot ang agkap sa... Lisbeth, aganaan ka inton makadanon ka. Ije Amerika. Dari ko kaya kung timatay nung mabalin na ang kumangim amok. Saan gusto ti pagayatan ti Diyos. Ito, dari ka kaya tiragsak ko kini honesto. Adelfa. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yung nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tayo sumarunungay kami patangatang agyaman na pagayam.